Cumò tu, fi dal om, profete cuntri di Gog, dîsi: Il Signôr gno Diu al dîs cussì: Ve chi ch'i soi cuntri di te, Gog, princip di Ros, di Mesec e di Tubal. Ti tornarai a clamâ, ti strissinarai, ti fasarai vignî sù dai ultins confins de tramontane e ti menarai sui pei monts di Israel. O crevarai l'arc de tô çampe, o fasarai colâ li frecis de tô diestre. Tu colarâs su pei monts di Israel, tu e dutis li tôs schiris e i popui ch'a son cun te. Ti darai in past ai ucelats, ucei di ogni raze, e a li bestiis de campagne. Tu colarâs in plene campagne, propit o ai fevelât. Sentence dal Signôr gno Diu. O mandarai il fûc sore di Magog e sore i rês de isulis ch'a vivin sigûrs e a ricognossaran che jo i soi il Signôr. O fasarai cognossi il gno non sant framieç dal gno popul Israel. No lassarai sporcjâ plui il gno non sant. I forescj a ricognossaran che jo soi il Signôr, il Sant in Israel. Ve che e je rivade e che devente, sentence dal Signôr gno Diu, ve a stâi la zornade ch'o ai fevelât. La int de citât di Israel a saltaran fûr, ur daran fûc e brusaran li armis, i scuts e i petorai, l'arc e li frecis, li macis e li lancis, a varan di brusâ par 7 agns. E no varan di cjoli lens de campagne, no laran a fâju tai boscs, parcè che a varan di brusâ avonde cu li armis. A rafaran a chei ch'a ju àn rafâts, e a puartaran vie a di chei ch'a ju àn puartât vie. Sentence dal Signôr gno Diu. In chê dì al sucedarà che i darai a Gog, come tombâl in Israel, un lûc innomenât, la Concje che a passin a soreli jevât dal mâr, che di fat a siere il passaç. Li a soteraran Gog e dute la sô potence rogant, e clamaran la Concje di Gog. E la cjase di Israel par smondeâ la tiere e varà di soterâ par 7 mês. Dute la int si metarà a soterâ. La dì ch'o pandarai la mê glorie e deventarà par lôr innomenade. Sentence dal Signôr gno Diu. A saran sielzûts oms ch'a varan di passâ la tiere fûr par fûr, soterant chei ch'a son restâts parsore de tiere par smondeâle. A laran a cirî par 7 mês. Chei ch'a varan la incariche a passaran la tiere fûr par fûr, e viodint vues di oms, ju ingrumaran in bande, fin che i pissighets no ju soteraran te conche di Amon Gog. La citât la clamaran Amona, e cussì a smondearan la tiere. Tu, fi dal om, il Signôr gno Diu al dîs cussì: Dîsjur a dutis li racis di ucei e a dutis li bestiis de campagne: Daitsi dongje e vignît, vignît dongje di ogni bande parsore dal sacrifici ch'o ai sufrît par vuatris, un sacrifici grant su pe monts di Israel. O mangjarês cjar e o bevarês sanc. O mangjarês cjar di valorôs e o bevarês sanc di princips de tiere. A son ducj becs e agnei e rocs, manzûts e nemâi gras di Basan. Dal sacrifici ch'o ai ufiert par vuatris, o mangjarês gras fin ch'a sarês passûts, o bevarês sanc fin ch'a sarês cjocs. E si saciarês a le mê taule, cjavai e cjavalîrs, valorôs di ogni soldât, sentence dal Signôr gno Diu. O pandarai la mê glorie framieç dai forescj. Ducj i forescj a viodaran la condane ch'i ai metude in vore e la man ch'i ai cjalcjade sore di lôr. Chei di cjase di Israel, di chê dì in là, a ricognossaran che jo soi il Signôr, lôr Diu. E i forescj a ricognossaran ch'al è stât pai lôr pecjâts che chei de cjase di Israel a son lâts in esili, stant che si son rivoltâts cuntri di me. O ai slontanade di lôr la mê muse. Ju ai consegnâts ti grifis di chei che ju tibiavin, e a son colâts di spade ducj. Ju ai tratâts secont li lôr sporcjetâts e li lôr ribelions, slontanant di lôr la mê muse. Pa la cuâl il Signôr gno Diu al dîs cussì: Cumò o mudarai il destin dai presonîrs di Jacop, e mi lassarai fâ dûl par dute la cjase di Israel. E o sarai gjelôs dal gno non sant. Propit, a dismentearan la vergogne e lis lôr ribelions fatis cuntri di me, cuant che a vivaran sigûrs te lôr tiere e nissun ju fasarà plui trimâ. Ju gjavarai dai popui e ju tirarai dongje des tieris dai lôr nemîs, e midiant di lôr o sarai ricognossût sant devant a une vore di forescj. A ricognossaran che jo o soi il Signôr lôr Diu, par vêju menâts in esili framieç dai forescj, e par vêju tornâts a tirâ dongje te lôr tiere, cence lassâ nissun ventilâ. No slontanarai plui la mê muse di lôr, parcè che o strussarai su la cjase di Israel il gno non spirt. Sentence dal Signôr gno Diu.